Sesaat lagi, Anda akan menyaksikan siaran kajian umum Masjid Nurul Arifin Lingkungan Eik Ampat dan Bawak Gunung. Bersama Tuan Guru Haji Bahrul Ulum Ahmad Maki, M.Pd., selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Mahmud Al Islami Aik Ampat Gerung. Untuk info lebih lanjut, kunjungi dan ikuti media sosial kami di Facebook Pesantren Al Mahmud Al Islami Lombok dan YouTube Al Hakam TV. Terima kasih dan selamat menonton. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Yang tiang hormati dan yang tiang muliakan, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang yang hadir leq pengajian malam Rebo niki, semoga tiang pelungguh senamian tekicanan kemudahan, tekicanan kesehatan, tekicanan keistiqomahan dan ketabahan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tekicanan keberkahan dan umur panjang dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang, insya Allah, leq malem mangkin niki kelanjutan pembahasan ke masalah fikih. Sedeqman puase niki sampun tebahas masalah care te beristinja. Sampun tebahas tentang rukun-rukun wudu. Berembe care te ngulu. Kemudian setelah niki, karena mendekati bulan puase, akhirnya tebahas waktu niki hukum-hukum seputar puase. Nah, mangkin, leq malem mangkin niki, insya Allah tiang akan bahas untuk tiang pelungguh terkait masalah aiq. Masalah aiq niki penting. Sengaq tiang pelungguh ngulu kadu aiq. Tekadu mandi beleq kadu aiq. Jari, apakah aiq niki sah atau ndeq tekadu ngulu? Aiq niki ye sah atau ndeq tekadu mandi beleq? Jari, masalah aiq niki masalah penting berkaitan dengan masalah fikih atau masalah agama. Jari, bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang hadir pada malam niki, tebelajar agama atau tebelajar fikih niki merupakan hidayah langan Deside Allah. Amun tekicanan angen, tekicanan pikiran, temudahan langkah te hadir leq majelis-majelis ilmu, adeq tepaham agame te, niki buktine, tandene ite tesayang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ite sebagai makhluk niki patut bangge, patut seneng jari makhluk saq tesayang atau saq tecinta oleh Deside Allah. Mbe buktine amun tebelajar fikih, amun tebelajar agame niki, jari te dengan-dengan saq teseneng, tesayang isiq Deside Allah. Deside Nabi bebase leq hadis saq sahih, saq teriwayatan isiq sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan. Deside Nabi bebase joq tiang pelungguh senamian, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sai-sai saq tesayang oleh Deside Allah, sai-sai saq tekangen isiq Deside Allah, jaqne tebeng kemolahan untuk paham, untuk belajar ilmu agama. Nah, mangkin ite tebeng kemolahan, tokol leq masjid, tebeng kemolahan dengah pengajian, niki salah sopoq bukti Deside Allah niki sayang leq ite dan patut te berbangga dan patut te bersyukur. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi setelah tebahas masalah ngulu, seharusnya niki tebahas, ndeqman tebahas ngulu sebenarnya masalah aiq niki. Laguq ndeqne masalah. Masalah aiq niki masalah penting. Amun ndeq kenaq, amun salaq kadu tengulu, ndeq sah. Misalkan sembarang kadu tengulu aiq, dait aiq laun leq jeding. Tiba-tiba kadu tengulu, ternyata aiq ndeqne termasuk aiq saq ndeqne sah untuk ngulu. Nah, niki ndeqne sah. Jadi perlu tetau mbe aiq-aiq saq sah, mbe aiq-aiq saq kanggo tekadu ngulu atau kadu mandi beleq. Aiq niki tebagi siq para ulama araq due. Araq saq teparan aiq sekediq kance aiq lueq. Jadi aiq niki menurut ulama araq due bagian. Araq teparan aiq saq sekediq kance aiq saq lueq. Mbe saq teparan aiq saq kediq niki? Aiq sekediq niki menurut ulama, menurut pembahasan dalam agama, aiq sekediq niki adalah aiq saq kurang langan due kullah. Aiq saq kurang langan due kullah. Mbe saq teparan due kullah niki mangkin? Nah, amun temele kadu ukuran, maraq telage misalkan. Basen ulama saq teparan due kullah niki amun tepinaq telage, zira' wa rubu', sekitar sehasta, niki sehasta tabeq nggih. Niki langan ujung ime niki sampai siku niki sehasta. Nah, terus bagi empat. Sehasta kance seperempat. Amun temeteran kire-kire sekitar 60 sampai 65 sentimeter. Nah, amun tepinaq telage kodeq misalkan, tao tetampung aiq, ukuranne 65, jok kiri kanan, julu mudi, jok bawaq kedalemanne 60 atau 65, niki teparan aiq due kullah. Misalkan, meteran, oh, 65. Pinaq te, dalemne 65. Nah, niki teparan aiq due kullah. Nah, aiq niki amun mencapai due kullah, ie teparan aiq lueq. Amun kurang langan due kullah niki, ie teparan aiq sekediq. Nah, napi bedene? Mangkin tetao bedene. Ape bedene aiq saq sekediq niki kance aiq saq lueq? Niki amun tekadu napi aran takaran. Laguq mangkin amun temele tao amun literan kire-kire saq teparan due kullah niki pire liter? Nah, para ulama niki berselisih pendapat, bede-bede pendapatne. Araq saq bebase saq teparan due kullah niki 176. Araq saq bebase 270. Nah, kurang lebih ya 270 liter aiq. Niki saq teparan due kulah. Nah, mangkin tetulak. Aiq saq sekediq kurang langan due kulah, aiq saq lueq lebih langan due kulah atau lebih. Mangkin ape bedene saq due niki? Nah, bedene aiq saq kurang atau aiq saq kurang langan due kulah niki, amun terik najis. Napi najis? Misalkan peneq atau kotoran manusia, maka aiq niki berubah langsung jadi air mutanajis, aiq saq najis. Ndeq tekanggo kadu ngulu, ndeq tekanggo kadu napi juaq, sengaq aiq niki ie berubah jadi aiq najis. Misalkan bedue belinggih, misalkan aiq eleq bak, kan aiq bak niki kurang langan due kulah, terik najis, maka berubah aiq niki jadi najis, harus teteteh. Misalkan toloq te ember, eleq kamar mandi kurang langan due kulah, sengaq ipun terik lauq najis, maka aiq niki harus teteteh. Ndeq tekanggo kadu mandi beleq, ndeq tekanggo kadu ngulu. Sengaq napi? Aiq kurang langan due kulah, amun terik najis niki, aiq niki berubah jadi aiq mutanajis. Ndeq tekanggo kadu bersuci, ndeq tekanggo kadu mandi beleq atau napi. Terus, jari aiq saq kurang langan due kulah niki maraq seember, ember niki kan putih, kadang sebak, niki kurang langan due kulah. Laguq ndeqne berubah warnene, ndeq berubah rasene, ambune ndeq berubah, dakaqne ndeq berubah sifat-sifat saq telu niki. Selame aiq niki kurang langan due kulah, maka ie teparan aiq mutanajis, aiq saq becampur kance najis. Niki perbedaanne. Amun aiq niki due kulah, due kulah satak 70 liter, atau amun tepakaq ukuran, misalkan bedue debak, coba tes. Cukup ndeq 65 atau 60, 60, kedalemanne 60, amun 60, 60 merapat terus dalemne 60, berarti due kulah atau lebih. Nah, amun aiq niki due kulah atau lebih, amun terik najis, ndeq langsung berubah jadi mutanajis. Harus teseriuqan telu sifatne. Bede maraq baruq aiq saq kurang langan due kulah niki, aiq saq kurang langan due kulah niki, nun terik najis, maka langsung jari aiq mutanajis. Amun aiq niki due kulah, amun terik najis, najis napi? Kotoran manusie, peneq, maka perlu teseriuqan telu sifatne. Misalkan, aiq niki due kulah atau lebih. Oh, warnene tetep maraq aiq, ndeq naraq perubahan, ndeqne kuning. Berubah sepeneq ndeq, ndeqne bideng. Terus ambu tetep maraq aiq, ndeq naraq ambu peneq, ndaraq ambu nape. Terus coba terasaq aiq, rasen aiq, ndaraq rasen lain. Nah, amun ndeq berubah telu sifat niki, aiq niki tetep aiq suci, walaupun terik najis. Sengaq napi? Aiq niki due kulah terus ndeq berubah salah sopoq sifat. Laguq amun berubah sekeq doang, berubah sekeq langan saq telu niki, maraq, oh, rasene maraq aiq, ambune maraq aiq, laguq ie kuning. Nah, berarti ie berubah sekeq sifatne, maka aiq niki teparan aiq mutanajis, aiq saq kene najis, ndeq tekanggo kadu bersuci atau ndeq tekanggo kadu menghilangkan najis. Nah, niki bedene. Jari, aiq saq sekediq kance aiq saq lueq niki bedene, Amun kediq kurang langan 12, terik campur kance najis, langsung berubah jadi najis. Walaupun ndeqne berubah salah sopoq si. Aiq saq lueq niki, aiq saq 12, amun terik najis, ndeqman langsung kene, oh, aiq ni najis, sengaq terik beruq tai kanak. Atau tai napi, najis. Ndeqman, coba teserminan juluq salah sopoq sifatne. Amun ndeq naraq perubahan langan saq telu, telu niki doang. Rase, warnene, kance ambune. Amun ndeq naraq perubahan, berarti aiq niki aiq suci dan mensucikan kanggo tekadu bersuci, kanggo tekadu wudu, kanggo tekadu mandi wajib. Nah, niki terkait dengan napi, terkait dengan aiq. Nah, mangkin tebahas saq kedue, pembagian air berdasarkan kesucianne. Aiq niki dalam mazhab Imam Syafi'i, sengaq pembahasan niki fikih mazhab Syafi'i, tebahas pembahasan aiq menurut mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Ahmad bin Hambal beda pembahasan. Dalam mazhab Imam Syafi'i, aiq niki telu. Aiq niki telu. Pertame, teparan aiq saq suci dan mensucikan. Aiq saq suci kanggo tekadu bersuci. Nah, niki saq pertame. Saq kedue, aiq niki ye suci, laguq ndeq tekanggo kadu bersuci. Ye suci laguq tidak mensucikan. Ndeq tekanggo tekadu bersuci. Saq ketelu, jenis saq ketelu niki adalah aiq najis. Aiq najis niki adalah aiq saq becampur kance najis. Nah, mangkin tiang jelasang sopoq-sopoq adeng-adeng. Adeq ndaq salah, ndaq tesalah paham. Ada terjadi kesalahpahaman niki kadang ini ndaqne teparan. Laguq ndeq tao bedean mbe aiq mustakmal, mbe aiq saq napi aran suci, mensucikan. Nah, niki insyaallah mangkin tepelajari adeng-adeng. Amun te ndeq paham, insyaallah bau teketuanan. Ndeq naraq waktu, bau dateng jok Bali beketuan. Sengaq masalah agame ni ndaq teabot-abot, ndaq temales-males. Amun araq kurang jelas, dateng beketuan. Piran-piran amun terkait masalah agame niki perlu adeq tetao periri, sengaq ie sangunte bedait jok Deside Allah. Ie sangunte jemaq meninggalkan dunie niki, agame niki. Jadi terpacu-pacu, insyaallah adeq tebareng bae jemaq bedait leq surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tetulak jok pembahasan masalah aiq niki. Aiq saq pertame niki teparan aiq ye suci mensucikan. Apa arti mensucikan niki? Ye kanggo tekadu, ye sah tekadu bersuci. Atau istilah lainnya adalah aiq mutlak. Aiq mutlak niki aiq ye masih asli langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye masih asli, ndeqman berubah, ndeqman bercampur, ye teparan aiq suci mensucikan. Ye suci kance ye bau tekadu bersuci. Ye sah tekadu bersuci. Ye teparan aiq mutlak atau aiq ye saq asli masih sesuai penciptaanne langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amun tejauqan aiq langan ember, misalkan, coba mangkin kumpulan aiq langan segare, aiq langan kokoq, aiq langan sumur, aiq langan langit. Kire-kire amun tiang pelungguh teketuan, ni napi niki? Aiq. Oh, niki aiq. Ndeq tekene, ndeq tetao mbe aiq sumur, amun tecampur. Oh, niki aiq, oh, niki aiq, oh, niki aiq. Nah, niki teparan aiq mutlak, aiq saq masih asli. langan penciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie teparan aiq suci, kance ie sah, ie kanggo tekadu bersuci, baik bersuci saq kodeq maupun bersuci saq beleq. Aiq saq suci mensucikan niki tebagi malik siq ulama telu. Aiq saq suci mensucikan niki, pertame, ndeqne makruh, ndeqne haram. Ie suci kanggo tekadu bersuci, ie suci kanggo tekadu bersuci, ndeqne makruh hukumne, kance ndeqne haram. Maraq aiq langit, aiq sumur, aiq ujan, aiq segare, kanggo tekadu bersuci, dakaqne paiq. Aiq napi aran, eleq kokoq atau tenggerak niki, ie teparan aiq saq mutlak suci mensucikan, ndeqne makruh, kance ndeqne haram. Araq aiq ie suci mensucikan, hilang hadasde, hilang hadas kodeq maupun beleqde, laguq makruh tekadu. Ie makruh, laguq tetep sah. Nah, niki teparan aiq yang musyammas. Napi aiq saq tejemur, aiq saq tejelup eleq matahari saq panas, eleq daerah saq panas, amun ite termasuk daerahte, negarete, negare saq ndeqne panas, tropis, ye biase, maraq eleq Arab. Nah, niki amun telepas doang panas. Terus tekadu pakaq langan besi. Nah, niki. Laguq misalkan tekadu pakaq ember, tejelup eleq panas matahari, ndeqne makruh. Makruh niki syaratne ite kadu misalkan ember ke langan besi, terus ite jelup eleq negare atau dese saq panas gati maraq eleq Arab. Amun ite niki negarete ndeqne termasuk negare saq panas lalo. Nah, jari niki syaratne ite jelup kadu tembaga atau kadu napi aran, kadu besi. Amun tejelup misalkan bedue te ember, panasan ndeq masalah. Dan ite kadu eleq awak. Niki makruh laguq tetep sah wudute. Tetepne sah. Kubeqne angkan temakruhan, araq suku hadis langan Ibunda Aisyah, walaupun niki dihukumi dhaif, sengaq aiq saq tejelup eleq matahari niki, eleq negare saq panas, buq tekadu bejana langan besi, misalkan jembaq besi, niki menyebabkan penyakit kusta, baros. Penyakit kusta, penyakit kulit. Nah, niki ye buq temak. Laguq wudute niki tetep sah. Saq ketelu, aiq suci mensucikan laguq haram. Mbe niki? Aiq palingan. Maling aiq misalkan, atau ngerampas aiq. Niki suci, sah wudune laguq bedose, haram. Sengaq ie kadu barang haram, laguq wudune niki ye sah, laguq bedose. Nah, niki haram karena ie kadu barang mencuri. Nah, aiq yang suci mensucikan niki bau tekadu mulu, bau tekadu napi aran bersih, najis, bau tekadu mopoq. Nah, niki. Saq kedue, aiq ye suci, laguq ndeqne bau tekadu bersuci. Jari, aiq niki ye suci, laguq ndeqne bau tekadu mulu, ndeqne bau tekadu mandi junub, ndeqne bau tekadu mandi suci langan haid. Mbe niki aiq ye suci, laguq ndeqne bau tekadu bersuci? Saq pertame niki adalah aiq saq becampur kance barang suci. Aiq-aiq saq becampur kadu barang suci. Misal, sabun niki suci ndeq? Suci. Misalkan pelungguh bedue bak. Aiq bersih, aiq suci. Toloqan terinso, kowoq jarine. Nah, niki aiq niki, ye suci. Laguq ndeq kanggo tekadu besuci. Amun te misalkan kadu mandi, bau mandi biase, sengaq ye suci. Laguq tekadu ngulu, ndeq sah. Tekadu mandi wajib, ndeq sah. Artine ndeq sah, sengaq napi? Aiq niki ndeqne suci. Aiq niki ye suci, laguq ndeq mensucikan. Jadi, aiq suci ye becampur kance barang suci. Misalkan, saq kedue, contoh saq kedue. Aiq, napi aran, sederin. Tumpahan te kupi dengan roh. Suci ndeq aiq niki? Suci. Laguq ndeq kanggo ngulu. Sengaq napi? Ye becampur kance barang suci, kupi atau teh. Kanggo teinem. Sengaq ye suci. Laguq ndeq kanggo kadu mandi. Ndeq tekanggo kadu besuci. Sengaq napi? Tidak mensucikan. Atau aiq saq becampur kance benda-benda saq suci lah lain. Misalkan marimas turut tu, oson atau macem. Nah, niki aiq suci dan tidak mensucikan. Nah, niki ndeq tekanggo kadu bersuci. Nah, misalkan maraq dengan mandi beduen, misalkan leq Bali ne, maraq dengan-dengan saq sugih niki, bak. Laguq kan bak niki sampun betoloqan sabun, dikowoq. Kanggo ndeq kekadu mandi junub, ndeq sah. Belaun ie te mandi junub kadu aiq sabun niki ndeq sah. Sengaq napi? Aiq niki ye suci laguq ndeq bau angkat hadas. Nah, mangkin amun te mele misalkan adeq sah, kanggo dulu misalkan te ngomong leq bak saq kodeq niki besabun niki ye situ. Nah, saq terakhir baru teniat langsung leq shower atau aiq saq bersih, sendok, ie teniat mandi junub. Nah, bersih. Berarti mandi suci niki saq kedue. Saq pertame niki ndeq sah sengaq kadu aiq sabun. Nah, atau misalkan, linggih misalkan mandi junub, sekediq basan, araq separuh, setelah niki kadu sabun. Ndeqman sah saq pertame niki. Niatan saq kedue niki, adeqne kene selapuqan awak niki isiq aiq bersih, suci, mensucikan. Adeqne kene saq kedue niki, ye saq sah. Nah, jari, amun te mele jaq besabun kance besampo, amun te mandi junub misalkan, atau mandi suci langan haid, saq pertame kadu aiq bersih dulu, suci. Selapuqan kene rosok. Amun wah bersih, ie tetep besabun, ndeq masalah. Sengaq sampun terangkat najis te. Nah, niki aiq saq suci laguq ndeq sah tekadu besuci. Saq pertame niki adalah aiq saq becampur kance barang suci. Saq kedue niki adalah air mustakmal. Nah, niki tao lueq kesalahan. Aiq saq kedue niki ie suci, laguq ndeq kanggo tekadu besuci. Napi saq kedue? Aiq mustakmal siq teparan. Napi aiq mustakmal niki? Aiq saq sampun tekadu besuci wajib, atau sampun tekadu teteh atau telangan najis. Kadang dengan salah paham, tamaq te imen te leq bak, paran te aiq mustakmal. Sengaq kembeqne, sengaq ite gulah te siq ime. Atau misalkan pas mandian dengan meninggal, ondaq kedue ini, baru wah tegulah. Sahabat, ndeq ie teparan aiq mustakmal. Saq teparan aiq mustakmal, mustakmal niki aiq saq sampun tekadu Bersuci wajib atau fardu bersuci. Misalkan, mandi wajib. Mandi wajib. Aiq saq tereq langan awak niki, ye suci. Laguq ndeq kanggo tekadu bersuci. Sengaq napi? Sengaq mandi wajib. Laguq misalkan mangkin, ite mandi, ndeq temandi wajib, ndeq temandi napi aran, ndeq temandi fardu, ite mandi biase, betetadong aiq niki. Tadong-tadong te, tetep ruene ndaraq perubahan. Mungkin ndeq naraq dakine, ndeq naraq kerepuk, ndeq naraq perubahan. Aiq niki suci apa mensucikan, atau suci tidak mensucikan? Kanggo ndeq? Amun tekadu mandi biase, ndeq mandi fardu, ndeq mandi wajib, nah niki teparan aiq, napi aran? Aiq suci mensucikan. Amun temele kadu, ke misalkan dalam kondisi jarang aiq, jarang aiq, lemakin aiq, lueq, kadang teteh-teteh teh. Nah, niki ndeq teparan air mustakmal. Saq teparan air mustakmal niki aiq saq tekadu ngulu wajib. Mbe misalkan, amun tengulu pire saq wajib tebisuq sekali. Nah, misalkan, ngulu bisuq mue sekali, niki teparan saq tereq langan bisuq saq pertame niki adalah air mustakmal. Saq kedue, ndeq teparan air mustakmal. Saq ketelu, ndeq, sengaq napi? Ndeq wajib. Saq nomor due, saq kance nomor telu niki saq wajib niki adalah saq pertame. Nah, niki saq teparan air mustakmal. Jari air mustakmal niki adalah air saq sampun tekadu bersuci saq wajib. Saq bersuci wajib. Nah, jari ndaq salah paham, berbulah-bulah ne aiq sekanak-kanak, wah, mustakmal ni ndeq kanggo. Ndeqman tekadu mustakmal. Saq teparan mustakmal niki, saq sampun tekadu bersuci. Nah, bersuci saq wajib. Nah, niki napi aran? Ndeq kanggo saq mustakmal niki, ndeq kanggo tekadu bersuci, ndeq kanggo tekadu mengangkat hadas. Nah, saq ketelu, saq terakhir, aiq saq ketelu niki adalah aiq najis. Saq ketelu niki adalah aiq najis. Mbe teparan aiq najis? Nah, aiq najis niki pembahasan baruq leq pertame niki. Aiq saq sekediq tereq najis, atau aiq lueq tereq najis, berubah salah sopoq sifatne. Ye teparan aiq najis. Aiq najis niki ndeq ne sah tekadu bersuci, ndeq tekadu hilangkan najis, atau ndeq ne sah kadu mopoq atau bekoceng atau napi, sengaq napi? Sengaq aiq niki adalah aiq saq ndeqne suci, ndeqne bersih. Nah, niki pembahasan terkait masalah aiq secara ringkes. Nah, kire-kire amun bapak-bapak tiang, amaq-amaq tiang, ibu-ibu tiang, amun araq masih kurang jelas, bau tiang pelungguh ketuanan. Adene kenaq, napi aran, ibadah te, adene sah ibadah te, adene lueq pahale te langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenunas ojok Deside Allah, mudahan tiang pelungguh senamian tekicanan panjang umur, tekicanan kesehatan, tekicanan kemudahan rezeki, tekicanan napi aran kesabaran dan ketabahan dalam beribadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih sudah menyaksikan siaran kajian umum Masjid Nurul Arifin Lingkungan EIK 4 Bawah Gunung bersama Tuan Guru Haji Bahrul Ulum Ahmad Maki, M.Pd. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.